Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bandicam'da benim gibi nasıl ses çıkarır onu göstereceğim. İlk önce genelde video geliyorsunuz. Ondan sonra ayarlara basıyorsunuz. Şunu işaretliyorsunuz. İkisini de işaretliyorsunuz daha doğrusu. Buradan mikrofon diyorsunuz arkadaşlar. Onu diyorsunuz. Ondan sonra o 44, %44 zaten, size onu ayarlayın yine. Varsayılan ses aygıtı diyorsunuz. Şunu yapıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şunu ayar diyorsunuz. Bir dakika gelsin. Ayar. Arkadaşlar ondan sonra şu özellikler diyorsunuz. Dinle diyorsunuz. Bu aygıtı dinle diyorsunuz. Mesela dinle diyorsunuz. Bir dakika. Dur uygula. İşte arkadaşlar böyle biraz bayağı bir ses oldu. Tamam, kapat. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Arkadaşlar, bir şey daha var. Videoda istediğiniz kadar çekme. Genel diyorsunuz. Ondan sonra şuradan ayar diyorsunuz arkadaşlar. Otokayıt yok diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Bitti. Görüşürüz arkadaşlar.